Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин быыһааччылара халаан иннинээҕи дьарыктарын саҕалаатылар. Сүрбэ быыһааччы икки бөлөх харахсан уустук условияҕа вертолеттан түһүүнү, халлаан хараҥарбытын кэннэ ойуурга үөһэннэн дьону көрдөөһүн олохтоото. Бэлэмнэнии Тулагы Киллэм аттыгар ыытылынна. Маҥнай утаа икки экипаж летчиктара алта албастаах көтүүнү оҥорон биир чаас кэриҥэ пассажира оһох эрчиллиини салгыҥҥа оҥордулар. Ол кэннэ уон быыһааччыны арааран биирдиилээн биэһэн метр үрдүктэн быаннан түһүү дьарыгын ыыттылар. Маннык вертолетунан бэлэмнэниини быйыл тохсунньу ыйтан саҕалаан, халаан саҕаланыар диэри нэдиэлэ аайы тэрийиэхтэрэ. Былырыын халлаан кэмигэр вертолет көмөтүнэн Зырянкаҕа тыыттан уонна мууска хаайтарбыт 12 киһи быыһаммыттара. Мероприятие дьарык курдук буолар спасателлэргэ хас ый аайы учебнай тренировка хаҕаланар. Уонна көрөгү курдук билин спасателлэр хараҥа бириэмэҕэ, сырдык бириэмэҕэ түһэргэ үөрэнэллэр. То есть навыктарын сүтэрбэт гына. Бу билигин булана үс позиция үөрэнэбит квадратка, то есть баҕада кэмиэ мустан дьону моторката хостууга. Иккис тыа быыһыгар түһэбит. Үс уонна туохха баһаар бириэмэ диэки тыы быыһыгар үөрэнэбит.